Faly miarabatsika jiaby Rimka mpagnano senaisenariana moa zagny nagnano afrobeat efa roa telo karan'igny ngamba ty karanaisenariana efa maromaro izy akagny izy koa andeha ferijery de karakaran'izay. Rimka aisan'ny tegna hoe talon ela amizao jeune talon hoe vao misandratra mihitsy amin'ny studio feo eto. Afrobeat zany le gadona taon'ilay de le raha tiako anontaniana zany de hoe inona loko nahatonga le Rimka efa magnino hoe faharoa zany question faharoa magnino afrobeat no safidiana la natao zany satria amin'ny feo eto misy magnano rap misy magnano sound system la nefa afrobeat. Nahatonga le Rimka zagny fankafizako artiste araiky zay en français ngia io le fa zegny ara ngia tsy haiko na mety efa hainareo ngamba ngia zagny de taloha zagny za tegna tiaby ngia io taloha za tagnano rap français sy ny tariny de avy takeo moa za tonga tamin'ny studio feo takato de mifandray tamina band jiaby de teo amin'izay nagnova le fijery hoe misy ny resaka hoe commercial de karan'izao de tavarigna tagnaty afrobeat amin'izay zagny sa. Fitiavako anao io manka olaza yareta kufongana de anao mamai anao reka fogna ampelatanako. Projet maro be album zagny vinavinako amin'ny album amin'ny 2023 de mahatonga le fitirigna maro be regny zagny mbola tamin'le mbola mitaditady hoe aiza couloir aiza lalagna sy ny tariny fa fitirigna zagny amin'izao efa okaoka fa efa commence hagnano carrière ny solo amin'izay zagny Rimka amin'izao. Metikajo magnano satria mbola mavita andeha solo lo za tonga de efa solo hatramin'ny voalongany. Chapak fa tsy tsapanao le lovy avy amina matsiaro anao za kofi iodigny masoandro agnaraka anao za jusqu'anao io 2023 vao magnano annonce le projet amin'ny 2023 le album fa le single mipafogna karakarahan'izay. mbola mitoto tefanao tsy avitoko ma baby le taratra alongany ohatrany mbola tsisy hoe nakafizina hoe afrobeat zagny fa maromaro ndraiky artiste ankafiziko aketo fa le ny avy an'le tegna inspiraka avy ivelany le avy any ivelany zagny ry père na boy sy ny tariny sy ny tariny. Bolula ano kuletia azu ano mateka maita Artiste aloha show tegna reveko Sainte Marie tamin'ny Seraokta koa tamin'izay zay koa tamin'izay izy toa efa kivikivy zay tamin'izay de tonga tamin'ny show io nefany hafa be mihitsy nitranga takao zare jiaby sosy sapa Rangana rukun jaku milamina normal zara meskif am leran renye mas fam tets milam tene ame kwa nolon zamba zamba ame kwa nolon zamba delira mbola ta Sainte Marie koa satria zaho koa tsy de mipicole fa tamin'izany za mampy tratran'le problème nay le nisy tampoka tamin'izany talon lève io nisy blème zay de lasa loha be sy ny tariny de lasa tafisotro toaka de mamy be za nefa tonga tamin'ny lève takagny mbola sopy koa de ça va be misy tamin'izany. Kwame vola nozo deso you mande mode
mandeha mody aminay any. Misy clip hafa ankoatran'iregny vendrana raika titrany dia izy ko andeha. Ya, regny soloako. Le tiako anontaniana nefa zany ahoana zany ataon'olona raha ohatra te hiara-iasa Mody, mandeha mody aminay any. Mandeha mody, anao magnaraka anahy. Mandeha mody, mandeha mody aminay any. Mandeha mody, anao magnaraka anahy. Mandeha mody. Aminazy zagny za zagny tsy mandà fiara-miasa ary za tsy raha fa misy numéro zay amin'ny page-ko akao. Io zagny numéron'ny managerako zagny. Dia fa tsy mikitika anahy tsony zany nareo fa efa akagny anareo magnantso. Fa dia anareo zagny mandamina resaka manantsy akagny. Fa za tsy afaka magnano décision tonga dia saika be fa Ankoatranao fa tsisy ankoatranao tsy mila kosa. Anao viavigny maverejery maverejery mombamomba. Hatreto aloha za zagny mihira foagna haiko dia za koa micompose. Za koa micompose, afaka micompose za raha ohatra hoe misy mila hira akagny. Fa le texte ny tariny aloha mbola tsy dia agny loatra. Eliny fonao fa za efa reraka mandondo. Baby girl you make me loco vojononao foko aminao za 2022 ty za efa nagnomagna clip raika magnitra be kagny. Igny zagny tegna amignana antsika jiaby zay tegna mpankafy akagny. Anao foko ataova loko dodo. Afatrafatra kely farany zagny megna big up maventy be studio feo, big up maventy be ho an'ny Brunizy dia big up maventy be ho antsika jiaby zay mankafy.